Vnvm chvngrìé, shvngbe svng pà mvrá yartø̀ taq vrá wurgáng tø̀ng kèní shø̀n we Yesuò kà shvngøt kà wa we vní wál svng yv̀nglv́m wàí. 1 Yohan 19 tut 28cì, Yesuí bv̀nlì shvngbe wá dv́ng bǿà we svng sháshì rvtnø, shanshér kàru kàrì dvgømlv́m dvpvt ngà tì bá le wae. Vyv́ng kèní dørø̀m vshø̀m nari høq dǿdv̀ng wae. Mvrà vl vsvng rvt kàngpè Yesu dvshá vtvng vhǿ mò rvtø̀ íe. Wedá ngí ngà tì bá le wae. Shagóng taq mvjòr we, dvmárì tø̄n mvzá nò we, ang nònggup taq tì bál nø nònggup shúng we vhǿ mòe. Cvyung shúng nø ang jǿng tì bál we gø íe. Vrá nø kàngpè Yesu tì bá le wa lòng pvlàcè lap kèní èyà ngò kvt nø, mvrà taq vmvng we pvlàcè chutchv́nglv́m dang taq bá le wa we gø íe. Wervtnø nvm vchvngrìé, ye vdet dvmvnet wa padø mìn kàshvgøp vl padø vsvng nø tiqlv́ngcè gø tì màaqshaq vl mvngutshì we íe. Kàngpè Yesu nø Getsemani kùlwàng kèní taq mò nø shø̄ lò yaq kèní tì aq mvlú nò tūng chø̀m taq rá nø kàngé rúngtv̀ng taq ang tuqe. Wekvt nø ang vdè wurgáng baqshì nø Golgota mvrùl svng ngà ngè tvrà rvgaq vdvpshìe. Mvrézā we nøt vl we Yerusalem shaqré mèlaí ang svng tì zíò nìgø aq mvlú nò ang jǿng ni Yesu Kristu tì bál we íe. Yadø ang svng vléshì we, ang svng shvngōshì we, ang svng màshvla we kukèní kò we mvrà vl we vsvng rì kaq chutchv́nglv́m, mvrà kèní chutchv́nglv́m pvlàcè taq chutchv́ng we tvrà dvdv́nglv́m wa lòng dang taq ang tì bál døni bá le wa we lvjø̀m íe. 2 Yohan 19 tut 30cì, Yesuí mvcat tì welòng aq bǿà kvt dv́ng bǿngà wa nø ang vgō køt vngǿm nø ang shaq dvtná mì. Vnvm vchvngrìé, vpè gvrayí dvzv́r we bv̀nlì dv́ng bǿngà wa we wa nø vkiq dá ngí shaq dvtná mì. Mvrà vl vsvng kaq chutchv́ng bv̀nlì wurgáng tø̀ng taq wá dv́ng bǿngà wa we lvjø̀m íe. Vrá nø shìdù pè svng gø dv́ngkeng bǿngà wa we ang lvjø̀m gø íe. Wervtnø Poloí 1 Korintu 15ciq taq shì lòngé, nàò málv́m shvnè lòng nø kayv́ng yá mì ma wa nø wezàng kaq kàdvtut kà dvta nò we nø Yesuí shìdù pè svng dv́ngke bǿà we shvkse íe. Wervtnø vsvng kaq mvrà vl vsvng kaq chutchv́ng bv̀nlì wá dv́ng bǿà we shvkse wurgáng tø̀ng kèní vkiq nø Yesu nø dvtanshì we íe. 3, Luka 23 tut 46ciq, wekvt Yesu nø shaqmèí vkiq nø, Vpèá, ngà pvlacè nà wur taq tvlengshø̀nge wa nø shø̀n dá ngí ang shaq dvtná mì. Vnvm vchvngrìé, ang rvgaq tø̀m taq wá rà we vsvng kaq chutchv́ng bv̀nlì dv́ng bǿà rvt nøtshø̀m, nøtshø̀m we nøt kèní vpè gvray yv́ng svng ang pvlacè Yesu Kristu nø tvleshì we íe. Yadø ku Yesu Kristu shø̀n we kà tá bǿà kvt cìlcè tiqyá øpshú dù pèí yapè nø jø̀ngjǿng døngman vsvng í dá rì wae. Vnvm vchvngrìé, Yesu nø lv̀ngdø̀m ang shaq vle yv́ng høq vsvng nøt língshìlv́m døngman lòng svng yv́ng lúnlv́m gø̀mla dvta nòe. Cìldù pè jø̀ngjǿng ni Yesu dang yadø í we gø̀mla rì yv́ng lún bá kvt døngman we vsvng í dá rì wa nø Yesu dang kèní cìldù pè shvkse wáshì we yv́ng lúnshìe. Shaq vle yv́ng cìl tiqyá øpshú dù pèí Yesu svng døngman we vsvng í we sha lún bǿà, yv́ng lún bǿà. Vnvm vchvngrìé, Yesu nø kagǿ gø shǿn mvngutshì we kà, shvngøt kà, wurgáng tø̀ng kèní shø̀n nø chutchv́ng we bv̀nlì wá dvdv́ng yà ngà. Shvngbeí gvray mòngzø̀l we jejú leq lúnnøng pà mvrà.